Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato ang novena para kay Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Pio of Pietrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptations of the devil. You suffered the beatings and the oppression of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us so that, with your help and the help of all the saints in heaven, we will be able to find the strength to overcome sin and evil and to persevere in our faith until the day of our death. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of." Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of." Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Encouraged by your infallible words, I now ask you for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, your most gracious advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus, O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of the discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls.
With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union in Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fail, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord. For it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord. Because I am weak and I need your strength that I may not fail so often. Stay with me, Lord. For you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord. For you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord. You to show me your will, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord. For I desire to love you evermore and to be in your company always. If you wish me to be always faithful to you, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. For it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. For that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness and the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows of how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord. Because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Because of the hour of my death, I want to one with you, and if not by communion, at least be your grace and love. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask of this of you. Stay with me, Lord. For I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Please kneel. Pamiibi ilaban sa bagyo, asin ipapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat,
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ini, naglalaawigan tigilitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sagiraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugan, ang sa tuyang mga intensyones sa aldaw na ini, iyon mga minasunod. Pasasalamat para sa birthday blessing ni Rachel Ann Moran. Pasasalamat man for the yan and being ni June Sumpo. Pasasalamat kan Loveres family para man sa gift of life ni Rachel Ann Moran, dulot ni Jusel Asaytuno and family. Para man sa gift of life, dulot ni Ems, asin sa gift of life and thanksgiving ni Jean, dulot kan Navarra asin Ariola families. Igwa man na special na kahagadanan mga minasunod for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rose Asupardo Cantara and family. Igwa man na special na intensyon si Almira Binos to pass the LET exam ni Amalia Barbacena para man sa BJ's Academy, dulot ni Bernard Octavo, para sa healing and fast recovery ni Rosila Loveres, dulot kan Loveres family, para sa fast healing and full recovery ni Ed Mendoza, siringman ni Federico Betonio, dulot kan Mendoza family. Igwa man na special na kahagadan si Jusel Asaytuno and family to pass the psychometrician licensure exam sa kahagadan kan Valdemara family, para man sa safe travel as in good health ni Joselina Dino, para man sa special petition in honor of St. Thaddeus and St. Clare, dulot ni Chris Bobis Boholano. Igwa man na special na kahagadan para sa in honor of St. Jude, dulot ni Shane Bernal, as in to pass the psychometrician licensure examination, dulot ni Vera Marie Olicia. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Roger, dulot kan sa Nyosa family, Froilan, ni Rose Asupardo Cantara and family, Karina, Candiskaya family, Evelyn, dulot kan Soriao family, sa kalag ni Jeremias asin Martha, dulot kan Loveres family, kay Eduardo, dulot ni Reducto and Mayor family, para man sa kalag ni Rosa asin Nicolas, dulot ni Ems, kay Aurora asin Ildefonso, dulot ni Jean and Lani Rico, para man sa gabos na kalag, dulot ni Shidel Necolita, kay Noel, dulot ni Marilu Azupardo, sa kalag ni Floria, dulot ni Ricky Peñaflor, para man kay Cristina asin Fiordelito, dulot kan Lohenia family, sa kalag ni Alberto, dulot ni Mr. and Mrs. Gilbert Bermas and family, sa kalag ni Romana asin Leon, dulot ni Salve de los Santos and family, asin man sa kalag ni Romana asin Leon, dulot man kan de los Santos family.
Matindog na po ang gabos, asin awito niyato ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. September 15, sa tuya pong ginigiromdom ang memorial ni Virgen Maria bilang Mater Dolorosa o Nuestra Señora de los Dolores. Ginigiromdom niya to ngunyan ang mga pagsakit na inatubang kan sa tuyang mahal na ina. Anday niya pagbaya sa sayang aki sa tahaw kan mga pagsakit asin kagadanan. Iniman an imbitasyon sa tuya na ibahan niya to an sa tuyang kagurangnan sa iyang mga pagsakit tanganing makisumaro man kita sa iyang kapangganahan lalong-lalo na sa iyang resurrection. Iniman an ikaduwang aldaw kan sa tuya pong misa nobinaryo sa pagtaong honra niya to asin pagandam sa maabot na kafiestahan ni San Padre Pio. Agadon taman an sa iyang intercession para sa tuya pong mga pangangaipo. Ngunyan, bidbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Hudok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasakwar. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na magtindog sa pamitisan kan sa imong aking initaa sa krus, ang nakikidamay na ina sa iyang pasyon, parasan sa imong simbahan, namantang nakikisumaro sa mga bunga kan pasyon ni Kristo kay banyaman sana, magkanigong makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kanabubuhay pa si Jesus dili sa kinaban, namibi siya sa makusog na tingog, nagtatangis as nag-aagrangis sa Diyos, na iyon makakaligtas sa iya sa kagadanan.
Dinangog siya ni Diyos, sulita siya mapakumbaba asin maimbon. Maski aki siya ni Diyos, nakanood siyang maging makinuyog-kuyog sa paagikan sa iyang mga pagtios. Kan maotob na niya ini, siya naging burabo nin kaligtasan na daing kataposan para sa gabos na nagkukuyog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Dangoga ako asin tulos ligtasan, ikalugod ang maging gapo kong pailihan. Pusog na bantayan na maligtas ako, ikaan sa kong gapo asin bantayan, huli kan sa imong aran, Panginotan mo ako asin giyahan. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Ikaan sa kong gapo asin bantayan, huli kan sa imong aran, Panginotan mo ako asin giyahan. Likayan ako sa litag nin inandam para sa ko, huli ta ikaan pailihan ko. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Sa imong kamot, dusay ko ang sakong espiritu. Kagurangnan, maimbod na Diyos, ako tinubos mo. Anggot ka sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Alagad sa imo ako minasarig kagurangnan. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Ang buhay ko nasa kamot mo, sa mga kaiwa ligtasan ako, asin sa mga nagpapasakit sa ko. Hilingon mo nin pagkaherak ang surugoon mo, sa danay mong pagkamuot, ligtasan ako. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Sa hilo mong lugar, itinatago mo sinda sa mga huma nin mga tao. Dinadara mo sinda sa ligtas na lugar, harayo sa mararang dila kan mga kaiwal. Ligtasan ako kagurangnan sa imong dayaday na pagkamuot. Matinugan ka bo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakatindog, harani sa krus na Jesus an sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na agom ni Cleophas, asin si Maria Magdalena, kan mahiling na Jesus an sa iyang ina, asin ang disipulo na padangat niya sa kataid kaini, sinabihan niya an sa iyang ina babae, uya an sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, uya an sa imong ina. Puon kayto inako kan disipulo an ina ni Jesus sa iyang harong. Matugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. So sabi ko kasubago, pinagseselebrar ko niya ito ngunyan na aldaw ang memorial ni Maria, ni Virgen Maria bilang Madre Dolorosa, Mater Dolorosa, Our Lady of Sorrows. Kasuod ba, pinagtawan niya ito nin halaga sa satuyang selebrasyon, itong eksultasyon o pag-umaw sa banal na krus. Asin narealisar ta, asin anodan niya ito kasuod ba, na ang krus na dating simbolo nin pagsakit, asin kagadanan, kan ini kinugos, asin dinako kan sa tuyang kagurangnan, nagiining simbolo, kan pagkaherak, dakulang pagkaherak ni Diyos, asin kan sa iyang dakulang pagkamot sa sato. Asin sa pag-ako kan kagurangnan kan krus, dahil siya binayaan kan sa iyang ina.
Kaya sa pagkumemorar niya to ko ngunyan, kan memorial, kan Mater Dolorosa or Madre Dolorosa, Our Lady of Sorrows, pinapagirumdum kita kan nagkapirang mga kamunduan na nagkaigwaan sa tuyang mahal na ina. The Seven Sorrows of Mary. Iyan ang sa tuyang pinagrurukyaw, as in pinagsaselebran ko niyan. Ano ang enot kay ni? Supropisay na Simon. Na ika ngayang may espadang malagbas sa imong puso. Dahil nga ni kan mangyayari sa iyang aki. Ikadua, itong pagdulag ninda pasiring sa Ehipto, tanganing mailigtas ang aki sa pasabong ka ng hell, sa itong narumduman nindo itong niños inocentes na ipinagada ni Herodes, ang kabus na mga kaaki ang 12 anyos pababa. Asi nagpahiling sa pangaturugan, sa paaginin pangaturugan kay Jose, anang hell tanganing makaligtas ang aki. Saro ito kan mga naging kamunduan kan sa tuyang mahal na ini. Katulo, itong pagkawara ng ating si Jesus na 12 anyos ang edad duman sa templo. Nagsaro ito kang mga 7 sorrows kan sa tuyang mahal na ina. Ang sunod, pang-apat, kang nanuparan kan sa tuyang mahal na inaan sa iyang aki sa dalan pasiring sa Calvary. Mary meets Jesus on the way to Calvary. Yeah. Saro ito kan naglagbas sa iyang puso. Nagkausa ng kamunduan sa tuyang mahal na ina. And siyempre, kasabay na kayo itong crucifixion and pagkagadan mismo kan sa tuyang kagurangan sa krus. Nagkausa ng kamunduan sa tuyang mahal na ina. When Mary, sosog sa tuyang ebanghelyo, stood at the foot of the cross, mantang nagagadang an sa iyang aki. And ang pang-anom, second to the last, narumduman nindoan picture kang lapieta, kang tinanggal an sa tong kagurangan sa krus, asin itinao sa iyang mahal na ina. When Jesus was placed at the arms of His mother. Ultimo, itong paglubong sa satuyang kagurangan when Jesus was placed in the tomb. Ining pitong ining mga inaapod na sorrows of Mary show us that Mary walked the full path of suffering with Jesus. Dai niya binayaan ang sa iyang aki. Nagpapagirumdum sa to na ang tunay na pagsunod sa satuya pong kagurangan always involves both the cross and the resurrection. So ining kamunduan kan satuyang mahal na ina, iyuman po ini ang kamunduan kan lambang saro sa tuya. Mary's pain mirrors our own struggles and sorrows. Narumduman ta sina paghali sa propesiya ni Simeon hanggang sa pamitisan kan krus, namatayan niya ang pulong sa iyang puso. Padagos, sabi nga ni Kayan, again and again, Mary's heart was pierced. So, arog ba kakisarong magurang na naghaadit sa iyang mga aki? Sa sarong pamilya na napipiritan, na sabihon ta magbalyo sa ibang lugar para lang makakuha nin marhay na pagkabuhay asin trabaho. Sarong magurang na nawawara dahil kan sa indang aki, nawawara sa tamang dalan. Parent who feel lost when their children go astray, when we accompany our loved one in sickness or in death. Ini mga panalmingan man kan pagsakit kan sa tuyang mahal na ina. So, anong pwede niya itong manong dandigdi? Ano ang pag-agyat sa tuya kan selebrasyon na ini? Na siring sa tuyang mahal na ina,
sana we also learn to turn our sorrows into faith and hope. Darahon ta ini sa pagtubot. Darahon ta na igwanin paglaom. Dahil po nagdulagan sa tuyang mahal na ina. She stayed with Jesus even at the cross. Sabi kan sa tuyang ebanghelyo. Mary teaches us that faith is not running away from sorrow. Bako pagdulag sa mga kasakitan. Bako pagdulag sa mga pag-agyat o kamunduan. But is standing firm with God through it. She walked with Jesus every step of the way. Nagpapagirumdum ini sa lambang saro sa tuya mga tugang. Natotoo man ang gadaan pagtamuot, mas makusog kaysa anuman nakulog o pagbalo sa buhay. And beyond kaining mga sorrows, beyond the cross, yaon po ang panuga kan tapangganahan asin resurrection. Ini ang itinatao sa tuya na pag-agyat kainin. Kaya hagadon niya to sa pagpadagos ta kaining misa na itao man lugod sa tuyaan kusog buot na igwa an sa tuyang mahal na ina na sana kita man makugusta an sa tuyang mga krus sa buhay asin magtubod kita na sa tahaw kaining mga kamunduan asin pagbalo sa buhay ang Diyos padagos na nagtatrabaho sa satuyang buhay. Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on malugod, kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na O simbahan. Diyos na may herakon, pakiakuan mga pamibinin pag-umaw nin sa imong ngaran, asinan mga sakripisyo na idinulot sa paggalang sa palada na Virgen Maria na kang nakatindog sa pamitisan kan krus na Jesus. Tinaumo sa mo sa pagkaherak an orog kamabuot na ina. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na magpahayag kami kanin pagtubod sa imo na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iyan para ligtas nin tao, an aki mong si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na santos sa sin angeles sa kalagitan, sarabay kaming minasabi.
Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nil mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamo gabos, asin magkakan kainita-inian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan, sabi mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, lasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibaan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Padre Pio, nakainto pa. Nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga,
An sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburinyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taubi kami nin katoninongan. Matugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan sakramento nin pagtubos, sagkod paman, nagngangayo-ngayo namantang nagrurumdom, kan pagsakit kan paladan na Virhen Maria, mapano mi, huli kan simbahan, ang mga kakulangan sa pasyon ni Kristo, siya na nabubuhay as sinagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Idugabos, mga naglingkod sa satuyang misa, magpuon sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, sa tuyang sakristan. Salamat po sa Indo. Ngunyan po, iyon na ang ikaapat na aldaw at siya na hapon, kang novenaryo niya to ki Nuestra Señora de Peña Francia. Ngunyan, ikaduang aldaw kan misa novenaryo ki San Padre Pio. So, at siya na hapon para naman ki ina. So, na ma-celebrar kita kan sa iyang kapiestahan sa maabot pong Domingo. Petsa 21. So,
And si Padre Pio sa Martes 23. So, igwaman po kitang misa kung celebrada alas 5:30 nin hapon sa petsa 23. So, maghirilingan po kita. Ang kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, at aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is within. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you and good morning po.